على سيدنا ونبينا محمد الرؤوف الرحيم. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. صلوا على النور يا أحمد، نور المنازل يا محمد، يا من خلق من نور ربه، يا من سمي قبل يولد. صلوا على النور يا أحمد، نور المنازل يا محمد، يا من خلق من نور ربي، الله يا من سمي قبل يولد. أهلا وسهلا بحبي يا من سكن وسط قلبي، وفي الهوى صار حسبي، هذه مقادير ربي. صلوا على النور أحمد، الله نور المنازل يا محمد، يا من خلق من نور ربي، الله يا من سمي قبل يولد، يا من نظر عرض كتبه قد شم ريح المحبة، من لم يشم المحبة فليس له قط طبي. صلوا على النور أحمد، الله نور المنازل يا محمد، يا من خلق من نور ربي، الله يا من سمي قبل يولد. قلبي معلق معهم في أرضهم وسماهم، وليس عندي كما هم، عرج بهم يوم غبي. صلوا على النور يا أحمد، الله نور المنازل يا محمد، يا من خلق من نور ربي، الله يا من سمي قبل يولد. كملي وقلب خصالي أيامها والليالي، البر والبحر مالي، وزرعهم من حبي. صلوا على النور أحمد، الله نور
ينظر أو عندهم كنت أحضر نرعى الجميل ثم نشكر وأنا مراعي ملبي صلوا على النور أحمد نور المنازل يا محمد يا من خلق من نور ربي الله يا من سميك باليولا اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له شهادة تعرب بها اللسان عما تضمنه الجنان من التصديق بها والإذعان تثبت بها في الصدور من الإيمان قواعده وتلوح على أهل اليقين من سر ذلك الإذعان والتصديق شواهده. صلى الله عليه وأشهد أن سيدنا محمد العبد الصادق في قوله وفعله والمبلغ عن الله ما أمره بتبليغه لخلقه من فرضه ونفله. عبد أرسله الله للعالمين بشيرا ونذيرا فبلغ الرسالة وأدى الأمانة وهدى الله به من الأمة بشرا كثيرا فكان في ظلمة الجهل للمستبصرين سراجا وقمرا منيرا. فما أعظمها من منة تكرم الله بها على البشر وما أوسعها من نعمة انتشر سرها في البحر والبر. اللهم صل وسلم بأجل الصلوات وأجمعها وأزكى التحيات وأوسعها على هذا العبد الذي وفى بحق العبودية وبرز فيها في خلعة الكمال وقام بحق الربوبية في مواطن الخدمة لله وأقبل عليه غاية الإقبال. صلاة يتصل بها روح المصلي عليه به فينبسط في قلبه نور سر تعلقه به وحبه ويكتب بها بعناية الله في حزبه وعلى آله وصحبه الذين ارتقوا صهوة المجد بقربه وتفيأوا ظلال الشرف الأصلي بوده وحبه ما عطر الأكوان بنشر ذكراهم نسيم. اللهم صل وسلم الصلاة وتسليم على سيدنا ونبينا محمد الرؤوف الرحيم. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. القديم بالدهور أشراس تكفين البشر الكريم بالتقديم والتكريم
نفذت الباهرة بالنعمة الواسعة والمنات الغامرة، وانفرقت بالتصوير في العالم المطلق الكبير عن جمال مشهود بالعين، ولوصف الكمال المطلق والحسن التام والزين، صلى الله عليه. وتنقل ذلك الجمال الميمون في الأصحاب الكريمة والبطون، فما من ظلم ضم إلا وتمت لي من الله نعمة، فهو القمر التام الذي يطلق في بروجه ليتشرف بموضع موضع خروجه. سلام عليك صلوات الله عليك. أشرق الكون بابتهاجا بوجود المصطفى. أحمد ولأهل الكون أنس وسرور قد تجدد. الله يا نبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، يا حبيب سلام عليك، صلوات الله عليك. فاضربوا يا هلال مثاني، فهزاروا اليمن غرت، واستضيعوا بجمال فقى في الحسن تفاعل.
الله يا نبي سلام عليك يا رسول عليك يا حبيب عليك صلوات الله عليك مرحبا ولنا البشرى بسعد مرحبا مستمر ليس ينفذ مرحبا مرحبا يا نور عيني مرحبا مرحبا جد الحسين مرحبا حيث أوتينا عطاء مرحبا جامع الفخر المعبد مرحبا مرحبا يا نور عيني مرحبا مرحبا جد الحسين فلربي كل حامدين مرحبا مرحبا جل يا صوره العاد مرحبا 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 يا نور عيني مرحبا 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 جد الحسين مرحبا مرحبا إذ حبانا بوجود المرحبا مرحبا مصطفى الهادي محمد مرحبا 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 يا نور عيني مرحبا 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 جد الحسين مرحبا مرحبا يا رسول الله أهلا بك إنا بك نسعد وبجاهه يا إلهي جد وبلغ كل مقصود يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك صلوات الله عليك واهدنا نهج سبيلي كي به نسعد ونرشد ربي بلغنا بجاهه في جوار خير مقعد الله على محمد مرحبا رسول الله عليه وسلم مرحبا صلى الله على محمد مرحبا صلى الله عليه وسلم مرحبا وصلاة الله تغشى يا الله أشرف الرسل محمد يا الله ربي فضل
يا مرحبا يا نور عيني مرحبا جد الحسين مرحبا مرحبا يا نور عيني مرحبا جد الحسين مرحبا مرحبا يا رسول الله أهلا بك إنا بك نسعد وبجاه يا إلهي جد وبلغ كل ما قصد وهدينا نهج سبيلك كي به نسعد ونرشد ربي بلغنا بجاهه في جواره خير مقعد طلع علينا من سنيات الوداع وجب الشكر علينا ما دعا لله وصلاة الله تغشى يا أشرف الرسل محمد يا الله ربي فاغفر لي ذنوبي يا الله بركة الهادي محمد يا الله وسلام مستمر يا كل حين يتجدد يا الله ربي فاغفر لي ذنوبي يا الله بركة الهادي محمد يا الله اللهم صل وسلم وبارك عليه اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وحين برز صلى الله عليه وسلم من بطن أمه برز رافعا طرفه إلى السماء مؤمنا بذلك الرفيع إلى أن له شرفا على مجده وسماء وكان وقت مولده سيد الكونين من الشهور شهر ربيع الأول ومن الأيام يوم الاثنين وموضع ولادته وقبره بالحرمين وقد ورد أنه صلى الله عليه وسلم وعليه ولد مهتونا مقهورا مقهت وسرا تولد ذلك ومع بروزه إلى هذا العالم ظهر من العجائب عن أمه شفائي رضي الله عنهما قالت لما ولدت آمنة رضي الله عنها رسول الله صلى الله عليه وسلم وقال يدي فاستهلا
وسمعت قائلا يقول رحمك الله أو رحمك ربك. قالت الشفاء فأضاء لهما بين المشرق والمغرب حتى نظرت إلى بعض قصور الرب. قال ثم البست وضجعته فلم انشب أن غشيتني ظلمة ورعب وقشعريرات عن يميني. وسمعت قائلا يقول أين ذهبت بي؟ قال إلى المغرب. واصفر ذلك عني ثم وادني الرعب والظلمة والقشعريرات المشرق. قالت ولم يزل الحديث مني على باب حتى بتعث الله فكنت من أول الناس إسلاما. وكم ترجمت السنة من عظيم المعجزات وباهر الآيات البينات بما يقضي بعظيم شرف عند مولاه. وأن عنايتي في كل حين ترعى وأنه الهادي إلى صراط المستقيم. اللهم صل وسلم شرف الصلاة والتسليم على سيدنا ونبينا محمد الرؤوف الرحيم. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. صلى الله عليه. ثم إنه صلى الله عليه وآله وسلم بعد أن حكمت القدرة بظهوره وانتشرت في الأكوان لوامع نوره صلى الله عليه. تسابقت إلى رضاعه المرضعات وتوفرت رغبات أهل الوجود في حضانة هذه الذات. صلى الله عليه. فنفذ الحكم من الحضرة العظيمة بواسطة السوابق القديمة بعد أن أولى بتربية هذا الحبيب وحضانته السيدة حليمة. صلى الله عليه. وحين لاحظته عيونها وبرز في شأنها من أسرار القدرة الربانية مكنونها نازل قلبها من الفرح والسرور ما دل على أن حظها من الكرامة عند الله حظ موفور. صلى الله عليه. فحنت عليه حنو الأمهات على البنين ورغبت في رضاعه طمعا في نيل بركاته التي شملت العالمين. صلى الله عليه. فطلبت من أمه الكريمة أن تتولى رضاعه وحضانته وتربيته بالعين الرحيمة فأجابتها بالتربية لداعيها لما رأت من صدقها في حسن التربية ووفور دواعيها. صلى الله عليه. فترحلت به إلى منازلها مسرورة وهي برعاية الله محفوفة وبعين عنايته منظورة. صلى الله عليه. فشاهدت في طريقها من غريب المعجزات ما دلها على أنه أشرف المخلوقات فقد أتت وشارفها وأتانها ضعيفتان ورجعت وهما لدواب القافلة يسبقان. الله عليه. وقد درت الشارف وشياه من الألبان لما حير العقول والأذهان وبقي عندها في حضانتها وزوجها سنتين تتلقى من بركاته وعجائب معجزاته ما تقر به العين صلى الله عليه. وتنتشر أسراره في الكونين حتى واجهته ملائكة التخصيص والإكرام بالشرف الذي عمت بركته الأنام وهو يرعى الأغنام. صلى الله عليه. فأضجعوا على الأرض إضجاع تشريف وشقوا بطنه شقا لطيف. صلى الله عليه.
ثم أخرجوا من قلبه ما أخرجوه وأودعوا فيه من أسرار العلم والحكمة ما أودعوه صلى الله عليه وما أخرج الأملاك من قلبه أذى ولكنهم زادوه طهرا على طهر صلى الله عليه وهو مع ذلك في قوة وثبات يتصفح من سطور القدرة الإلهي باهر الآيات فبلغ إلى مرضعته الصالعة العفيفة ما حصل على ذاته الشريفة فتخوفت عليه من حادث تخشاه ولم تدر أنه ملاحظ بالملاحظة التامة من مولاه الله عليه فردته إلى أمه وهي غير سخية بفراقه ولكن لما قام معها من حزن القلب عليه وإشفاقه وهو بحمد الله في حصن مانع ومقام كريم اللهم صل وسلم أشرف الصلاة والتسليم على سيدنا ونبينا محمد الرؤوف الرحيم اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله صلى وسلم وبارك عليه وعلى آله ونشأ صلى الله عليه وسلم على أكمل الأوصاف يحبه من الله جميل رعايته وغامر الألطاف فكان يشب في اليوم شباب الصبي في الشهر فيظهر عليه في صباه من شرف الكمال ما يشهد له بأنه سيد ولد آدم ولا فخر ولم يزل عن الوسود طالعا والكائنات لأهله حافظة ولأمره طائعة فما نمثل على مريض إلا شفاه الله ولا توجه في غيث إلا وأنزله مولاه حتى بلغ من العمر أشده ومضت له من سن الشباب والكهولة مدة فجاءته الحضرة الإلهية بما شرفت به وحده ونزل عليه الروح الأمين بالبشرى من رب العالمين فأتى عليه لسان ذكر الحكيم شاهدا فإنك لا تلقى القرآن من لدن حكيم عليم وكان أول ما نزل عليه من تلك الحضرة من جوامع الحكم قوله تعالى اقرأ باسم ربك الذي خلق خلق الإنسان من علق اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم علم الإنسان ما لم يعلم وأعظم من شرج أوصلت يد الإحسان من حضرة الامتنان إلى هذا الإنسان وأيدتها ببشارة الرحمن علم القرآن خلق الإنسان علمه البيان ولا شك أنه صلى الله عليه وسلم هو الإنسان المقصود بهذا التعليم من حضرة الرحمن الرحيم اللهم صل وسلم أشرف الصلاة والتسليم على سيدنا ونبينا محمد الرؤوف الرحيم اللهم صل وسلم بارك عليه وعلى آله وبارك عليه وعلى آله ثم إنه صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم بعدما نزل عليه الوحي البليغ تحمل عباء الدعوة والتبليغ فدعا الخلق إلى الله على بصيرة فأجابه بالإذعان من كانت له بصيرة منيرة وهي إجابة سبقت بها الأقضية والأقدار تشرف بالسبق إليها المهاجرون والأنصار وقد أكمل الله بهمة هذا الحبيب وأصحابه هذا الدين وأكبد بشدة بأسهم قلوب الكافرين والملحدين فظهر على يديه من عظيم المعجزات ما يدل على أنه أشرف أهل الأرض والسماوات فمنها تكثير القليل وبرء العليل وتسليم الحجر وطاعة الشجر وانشقاق القمر والإخبار بالمغيبات وحنين الجذع الذي هو من خوارق العادات
وشهادة الضب له والغزالة بالنبوة والرسالة إلى غير ذلك من باهر الآيات وغرائب المعجزات التي أيده الله بها في رسالته وخصصه بها من بين بريته. وقد تقدمت له قبل النبوة إرهاصات هي على نبوته ورسالته من أقوى العلامات، ومع ظهورها وانتشارها سعد بها الصادقون من المؤمنين وشاكي بها المكذبون من الكافرين والمنافقين، وتلقاها بالتصديق والتسليم كل ذي قلب سليم. اللهم صل وسلم أشرف الصلاة وتسليم على سيدنا ونبينا محمد الرؤوف الرحيم. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. اللهم صل على محمد. كتبت هذه القصيدة طلبا النظر منكم ومن الحاضرين في زواج ولده المبارك حسن، صاحبي حسن. ايوه جزار. مرحبا. لا خلاص هنا بنقابله. مرحبا. ايوه اللهم صل على محمد. رخصة يا حبايب. بنقرأ أولا بعدين بننشد شوية بيت 10 أبيات فقط. طلعت بشائر سؤدد وتلألأت، طلعت بشائر سؤدد وتلألأت أنوارها تجلي لقلب قاضي. لما بدا حسن الصفات ببهجة علوية سر من الأجداد. جنبا وتقال لقد سعدت به لتآلف بسلاسل الإسناد. سر الأبوة ظاهر في سمته هو لم يزل زين به الهادي. يكفيه فخرا أن والده الأغر بن أيداروس محمد الحدادي. حداد عصر في بلاغ شريعة يحيا به الأكوان بالإرشاد. أشكر لرب قد أمد حبالكم بالوصل للأسلاف بالإمداد. الله أسعدكم وبارك فيكم وعليكم الأفراه من فينا بادي. كدعاء طه دعوة مشهودة لعلي مع الزهراء في الأشهاد. صلى عليه وآله وعليكم والتابعين وصحبه الأمجاد. طلعت بشائر سدد وتلالات أنوارها تجلي لقلب صادي. لما بدا حسن الصفات ببهجة علوية سر من الأجداد. جنبا وتقال لقد سعدت به لتألف بسلاسل الإسناد. سر الأبوة ظاهر في سمته هو لم يزل زين أبيه الهادي. هو
ولم يزل زين أبيه الهادي زين أبيه ما شاء الله يكفيه فخرا أن والده الأغر بن عيدروس محمد الحدادي حداد عصر في بلاغ شريعة يحيا به الأكوان بالإرشاد يا عريسنا حسوني عريسنا حسوني اشكر لرب قد أمد حبالكم بالوصل للأسلاف بالإمداد والله أزادكم وبارك فيكم وعليكم الأفراه فينا بهادي كدعاء دعوة مشهودة لعلي مع الزهراء في الأشهاد بارك الله لكما وبارك عليكما وجمع بينهما في خير وأخرج منكما الكثير الطيب صلى عليه وآله وعليكم والتابعين وصحبه الأمجاد يا رب يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم يا رب بهم وبآلهم عجل بالنصر وبالفرج يا كريم صلوا على محمد اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله ومن الشرف الذي اختص الله به أشرف الرسول معراجه إلى حضرة الله البر الوسول وظهور آيات الله الباهرة في وتشرف السماوات ومن فوقهن بإشراق نور ذلك السراج وسلم حضرة الملك الجليل التشريف والتبجيل فما من سماء ولا جهة إلا وبادر أهلها والتكريم والتأهيل وكل رسول مر عليه أشره بما عرفه من حقه عند الله وشريف منزلته لديه حتى جاوز السبع الطباق ووصل إلى حضرة الإدراك نازلت من الحضرة الإلهية أوامر النفحات القربية فواجهته بالتحيات وأكرمته بجزيل العطيات وأولته جميل الهبات ونادته بشريف التسليمات بعد أن أثنى على تلك الحضرة بالتحيات المباركات الصلوات الطيبات فيا لها من نفعات غامرات وتجليات عاليات في حضرات باهرات تشهد فيها الذات للذات تلقى عواطف الرحمات وسوابغ الفيوضات بأيدي الخضوع والإخبات رتب تسكت الأماني حسرا دونها ما وراءهن وراء نقل الحبيب صلى الله عليه وسلم تلك الحضرة من صيام عقل اتصل من حساب ما اتصل إلى عبده ما أوحى ما كذب الفؤاد ما رأى فما هي إلا منحة خصصت بها حضرة الامتنان هذا الإنسان مولته من حوادث الرحيمة
العاجز عن حمل الثقلان. تلك مواهب لا يسر القلم لا شرح حقائقها، ولا تستطيع الألسن أن تعرب عن خفي دقائق. خصصت بها الحضرة الواسعة هذه العين الناظرة والعذر، فلا يطمع طامع في الاطلاع على مستورها والإحاطة بشهود نورها، فإنها حضرة جلت عن نظر الناظرين، ورتبة عزت على غير سيد المرسلين. هنيئا للحضرة المحمدية وجاء من عطايا الحضرة المحمدية وبلوغها إلى هذا المقام العظيم. اللهم صل وسلم أشرف الصلاة وتسليم على سيدنا ونبينا محمد الرؤوف الرحيم. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى وصل وسلم وبارك عليه وعلى آله. وحيث تشرفت الأسماع بأخبار هذا الحبيب المحبوب وما حصل له من الكرامات في عوالم الشهادة والغيوب، تحركت همة المتكلم إلى نشر محاسن خلق هذا السيد وأخلاقه، ليعرف السامع ما أكرمه الله به من الوصف الحسن والخلق الجميل الذي خصصته به عناية خلاقه. فليقابل السامع ما أمليه عليه من شريف الأخلاق بأذن واعية، فإنه سوف يجمعه من أوصاف الحبيب على الرتبة العالية، فليس يشابه هذا السيد في خلقه وأخلاقه بشر، ولا يقف أحد من أسرار حكمة الله في خلقه وخلقه على عين ولا أثر، فإن العناية الأزلية طبعته على أخلاق سنية وأقامته في صورة حسنة بدرية. فلقد كان صلى الله عليه وسلم مربوع القامة أبيض اللون مشربا بحمرة واسع الجبين حسنه شعره بين الجمة والوفرة، وله الاعتدال الكامل في مفاصله وأطرافه والاستقامة الكاملة في محاسنه وأوصافه. لم يأتي بشر على مثل خلقه في محاسن نظره وسمعه ونطقه، قد خلقه الله على أجمل صورة فيها جميع المحاسن محصورة وعليها مقصورة. إذا تكلم نثر من المعارف والعلوم نفائس الدرر، ولقد أوتي من جوامع الكلم ما عزز عن الإتيان بمثله مصاقع البلغاء من البشر. تتنزه العيون في حدائق محاسن جماله، فلا تجد مخلوقا في الوجود على مثاله. سيد ضحكه التبسم والمشي الهوينا ونومه الإغفاء، ما سوى خلقه النسيم ولا غير محياه الروضة الغناء. رحمة كله وحزم وعزم ووقار وعصمة وحياء، معجز القول والفعال كريم الخلق والخلق مقسط معطاء. وإذا مشى فكأنما ينحط من صبب، فيفوت سريع المشي من غير خبب، فهو الكنز المطلسم الذي لا يأتي على فتح باب أوصافه مفتاح، والبتر التم الذي يأخذ الألباب إذا تخيلته أو سناه لها لاح. حيرت الألباب في وصف معناه، فماذا يعرب القول عن وصف يعجز فماذا يعرب القول عن وصف يعجز الواصفين
أو يدرك الفهم معنى ذات جلت أن يكون لها في وصفها مشارك أو قرين. كملت محاسنه فلو أهدى السنا للبدر عند تمامه لم يخس فيه، وعلى تفنن وصفه بوصفه يفنى الزمان وفيه ما لم يوصف فيه. فما أجل قدره العظيم وأوسع فضله العميم. اللهم صل وسلم أشرف الصلاة وتسليم على سيدنا ونبينا محمد الرؤوف الرحيم. اللهم صل وسلم وبارك عليه اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. ولقد اتصف صلى الله عليه وآله وسلم من محاسن الأخلاق بما تضيق عن كتابته بطون الأوراق. كان صلى الله عليه وآله وسلم أحسن الناس خلقا وخلقا، وأولهم إلى مكارم الأخلاق سبقا، وأوسعهم بالمؤمنين حلما ورفقا. برا رؤوفا لا يقول ولا يفعل إلا معروفا، له الخلق السهل واللفظ المحتوي على المعنى الجزل. إذا دعاه المسكين أجابه إجابة معجلة، وهو الأب الشفيق الرحيم لليتيم والأرملة. وله مع سهولة أخلاقه الهيبة القوية التي ترتعد منها فرائص الأقوياء من البرية. ومن نشر طيبه تعطرت الطرق والمنازل، وبعرف ذكره تطيبت المجالس والمحافل. فهو صلى الله عليه وآله وسلم جامع الصفات الكمالية، والمنفرد في خلقه وخلقه بأشرف خصوصية. فما من خلق في البرية محمود إلا وهو متلقى عن زين الوجود. أجملت في وصف الحبيب وشأنه، وله العلا في مجده ومكانه. أوصاف عز قد تعالى مجدها، أخذت على نجم السها بعنانه. وقد انبسط القلم في تدوين ما أفاده العلم من وقائع مولد النبي الكريم، وحكاية ما أكرم الله به هذا العبد المقرب من التكريم والتعظيم والخلق العظيم. فحسن مني أن أمسك أعنة الأقلام في هذا المقام، وأقرأ السلام على سيد الأنام. السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته. السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته. السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته. وبذلك يحسن الختم كما يحسن التقديم، فعليه أفضل الصلاة والتسليم. الصلاة وتسليم على سيدنا ونبينا محمد الرؤوف الرحيم. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. علمونا أهلنا الأدب قبل العلم. نقول بسم الله ما شاء الله لا قوة إلا بالله. بركة في المرحلة واستمدادا نقول إهداء إلى نسيب السادة العلماء الأعلام الكرام وابنهم المرعي والسائر بتوفيق الله على دربهم النبيه الفقيه اللغوي البليغ الصورة المرجوة لكل ذي مسلك مرضي الحبيب محمد بن عيدروس بن حسين بن محمد بن طاهر الحداد. أخلص الله نواياه وآتى رسوله وأزال عنه بلواه وأعطاه وكساه وآواه وبفضله من عين الجود أغناه. آمين يا رب العالمين. جاءت نسمة من ود فكان لزاما على المحب ولا بد أن يسطر بضعا أو بعضا من ماء حال وجال أو حل في قلبه وجب الامتثال والمناسبة يفرح لها محسنين الظن بالله ورأس السبحة. كل من اتصل به ووالاه قد أقبلوا بكتائب بالنور إلى افتتاح مسجده ومصلاه المسمى على غرار مسجد القوم مسجد باعلوي. وسامحوني على الجراءة فأنتم أهل الفصاحة والبلاغة والبديع والجناس والملاحة أن أقدم بضاعة المقل من ابن الحامد صالح بن مطهر من تريم لمن أراد أن يأخذها على مشل يا البعلوي شفاعة كل كربة جلي. يا ابن حداد أتينا يا ابن حداد أتينا يا محمد يا الولي من تريم الأولياء قاصدين المحفلي. يا ابن حداد أتينا يا محمد يا الولي من تريم الأولياء قاصدين المحفلي. مسجد القوم هنا بالي بعلوي سمي مسجد القوم هنا بالي بعلوي سمي. نرجو التأسيس تقوى نرجو التأسيس تقوى بالنظر منهم رعي. نطلب الرحمن غارة نطلب الرحمن غارة والبشارة له تجي. معهد قد حاز نسبه للإمام النووي معهد قد حاز نسبه للإمام النووي. بشروا الجمع قبولا وابشروا يا سيدي بشروا الجمع قبولا وابشروا يا سيدي. يا محمد لا تخاف اطمئنا لا ترعوي يا محمد لا تخاف اطمئنا لا ترعوي. إن حبلك بالإمام ابن علوي منطوي. إمام الحداد إن حبلك بالإمام ابن علوي منطوي. ابن للحامد يؤمل ظنه بالله قوي أن يكون معهدا بالفتوحات حبي. فيه قد شيد بناء مسجد باعلوي فيه قد شيد بناء مسجد باعلوي. نهجه عربية في البلاد تمتلي. أرض جاوة والملايو تحمل الود تعي أرض جاوة والملايو تحمل الود تعي. إن هذه فطرة عظموا المولى العلي. فطرة في أهل أندونيسيا كم ولي عارف منهم شأنه علي. بالوداد لا لبيت سلكوا النهج السوي بالوداد لا لبيت سلكوا النهج السوي. اندونيسيا اسمعيني هذا مجدك فاعرفي. اندونيسيا اسمعيني هذا مجدك فاعرفي. وابعثي مزن السلام للنواحي واثبتي أهل حزب للغواية من بهم حقد ملي. أهل حزب للغواية من بهم حقد ملي. هم يريدون شقاقا في البلاد تعتكي. هم يريدون شقاقا في البلاد تعتكي. كوني للدنيا معينا أو معينا. كوني للدين معينا نصر ربي بك يجي. كوني للدين معينا نصر ربي بك يجي. ربنا مولى الكرم ربي اقبل دعوتي
رد للإسلام منعا كله يا معتلي، رد للإسلام منعا كله يا معتلي، وصلاة الله تغشى أحمد البدر الصفي. صلوا على رسول الله وبآل ثم صحب ما نشدنا المنزلي، وبآل ثم صحب ما نشدنا المنزلي، أو المنزلي ما حدا فينا حداة بالقبول نحتفي، ما حدا فينا حداة بالقبول نحتفي، ورأينا طير خضر حاضرة بالمحفل، ورأينا طير خضر حاضرة بالمحفل. ابنكم صالح مطهر مر الحمد من تريم. العفو منكم. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi wa kafa. Tsumma assalatu wassalamu ala sayyidina wa maulana Muhammad an-nabiyil mustafa wa ala alihi wa ashabihi ahli sidqi wal wafa. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amin ya rabbal alamin. Ayyuhal muhtaramun wal mukarramun, yang kami ta'zimi, yang kami muliakan, para habaib, para syiban yang tidak bisa dan tidak mungkin Al-Fakir sebutkan satu persatu karena banyaknya orang-orang besar yang hadir di majlis yang mulia ini. Wa ala muqaddimatihim, guru kami Syekhi Al-Habib Muhammad bin Idrus Al-Haddad, dan juga para kiai, para asatidz yang hadir pada majlis yang mulia ini. Kita doakan bersama, semoga Allah Subhanahu wa taala memberikan beliau panjang umur fi sihah wal afiyah, istiqamah untuk terus bergandengan tangan membimbing umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amin ya rabbal alamin. Ayyuhal hudur, segenap yang hadir pada majlis yang mulia ini, lastu ahlan lil kalam, sebetulnya sangat tidak layak Al-Fakir berdiri apalagi berbicara di hadapan antum semua. Walakin wa ma takallamtu illa imtithalan lil amr. Al-Fakir berdiri di sini mata-mata karena perintah dari Syekhi wa Murabbi Al-Habib Muhammad bin Idrus Al-Haddad. Semoga apa yang keluar dari lisan Al-Fakir ini menjadi manfaat khususon untuk Al-Fakir dan umuman untuk kita semua. Amin ya rabbal alamin. Alhamdulillah, Allah Subhanahu wa taala melimpahkan nikmat yang luar biasa, tak terhingga banyaknya. Wa min a'zamiha, termasuk nikmat yang paling besar adalah nikmat kita dikumpulkan di satu tempat yang kata Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ini adalah tempat yang terbaik. Dalam sebuah kitab berjudul At-Targhib wa Tarhib karya Al-Imam Al-Munziri, Sayyidina Abdullah bin Umar meriwayatkan satu hadis, anna rajulan sa'alan nabiyya sallallahu alaihi wasallam an khairil biqa'i wasyarrih. Nabi Muhammad ditanya oleh seorang laki-laki tentang apa itu tempat terbaik, kemudian apa itu tempat terburuk. Ada pelajaran penting dari hadis ini. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tidak lantas serta merta menjawab, maka Rasulullah diam sejenak. Faqala la adri
hatta as'ala Jibril. Nabi Muhammad tidak langsung menjawab, tetapi beliau mengatakan, aku bertanya kepada Jibril. Maka faqala Jibril la adri. Jibril juga tidak tahu, hatta as'ala Mikail. Sampai kemudian tanya kepada dua malaikat tentang apa itu tempat terbaik dan apa itu tempat terburuk. Maka setelah bertanya kepada dua malaikat ini, Nabi Muhammad baru menjawab, khairul biqa'il masajidu wa syarrul biqa'al aswaq. Maka Nabi Muhammad menjawab, tempat yang terbaik adalah masjid-masjidnya Allah, dan kemudian tempat terburuk adalah pasar-pasarnya. Ada hikmah penting yang ingin kita garis bawahi hadirin dari hadis ini. Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam ma'a annahu sayyidul anbiya wal mursalin wa afdalul khalqi ajma'in. Ketika ditanya tentang sesuatu, beliau tidak sotoy, kalau anak zaman sekarang mengatakan tidak sok tahu, tapi dengan rendah hati beliau bertanya kepada para malaikat. Sampai dua malaikat, maka muncullah jawaban bahwa tempat yang terbaik adalah masjid yang saat ini kita tempati. Semoga Allah Subhanahu wa taala mengumpulkan kita pagi ini di tempat yang terbaik. Insya Allah ini isyarah kita semua akan dijadikan oleh Allah dan dikumpulkan oleh Allah bersama orang-orang yang terbaik. Amin ya rabbal alamin. Masjid merupakan awal peradaban Islam. Kama araftum, ketika Nabi Muhammad sampai ketika di beberapa riwayat Senin dini hari sampai di tempat yang namanya Quba, Nabi Muhammad tidak membangun kantor, tidak membangun istana, bahkan beliau belum punya rumah. Yang pertama dibangun oleh Nabi ketika sampai ke Quba adalah masjid. Kemudian bergeser pada hari Jumat, hari Kamis, mohon maaf, kemudian bergeser sampai di tempat yang kemudian sekarang menjadi Al-Masjidun Nabawi. Yang pertama dibangun oleh Nabi adalah masjid. Ini pelajaran untuk kita semua hadirin, bahwa sebuah peradaban yang besar, sebuah bangsa yang besar, masyarakat akan sampai kemana-mana, peradabannya harus dimulai dari masjid. Alhamdulillah, pada pagi hari ini kita dikumpulkan oleh Allah untuk tasyakuran yang pertama atas dibukanya, kemudian diresmikannya Masjid Ba'alawi, dan yang kedua kita dikumpulkan untuk tasyakuran juga walimah unduh mantunya putra dari guru kita Sayyid Hasan bin Muhammad bin Idrus Al-Haddad. Semoga dua kebaikan ini, kebaikannya masjid dan kebaikannya pengantin, akan memberikan kepada kita dua kebaikan pula, yaitu khairat dunya wal akhirah. Allahumma amin ya rabbal alamin. Kemudian di sebelah masjid ini berdiri Ma'had Al-Imamin Adar Al-Imamun Nawawi. Ini sebagaimana diajarkan oleh Nabi. Nabi mengajarkan ilmu ada di masjid-masjid. Bagaimana kita ketahui, Nabi membina para sahabat, Nabi membina para ashabus suffah di tempat yang dikatakan ma bainal mimbari wa hujrati raudhatun min riyadil jannah. Maka insya Allah tempat ini akan menjadi tempat yang besar karena berdiri masjid dan di sebelahnya dikawal dengan ilmunya para ulama. Apalagi hadirin di zaman yang semakin tidak menentu ini, wallah, yang paling berharga di hari-hari ini adalah ilmunya para ulama yang tentu bersambung kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kama qara'tum, bagaimana kita baca dalam Sahihul Bukhari misalnya, Nabi Muhammad bersabda, innal ulama warasadul anbiya lam yuwarrisu din. Warisan terbesar bukan apartemen, bukan gedung, bukan pabrik, tapi warisan paling berharga milik Nabi Muhammad SAW adalah warisan yang kita sebut dengan ilmu. Al-Fakir teringat satu riwayat dari Al-Imam Al-Khatib Al-Baghdadi ketika beliau meriwayatkan satu hadis, idza dhaharatil fitanu
wa subba ashabi falyuzhiril alimu ilmahu. Idza dhaharatil fitan wa fi riwayatin dhaharatil bid'ah. Ketika nampak fitnah-fitnah. Bahasa kerennya orang zaman sekarang mengatakan confusing, kebingungan informasi, di mana yang benar disalahkan, yang salah dibenarkan, yang asli dipalsukan, yang palsu ngaku-ngaku asli. Wasubba ashabi, kemudian para sahabatku dicaci maki. Fakir ketika membaca hadis ini, mungkin hari ini sudah zamannya. Bagaimana tidak hari ini kita menyaksikan hadirin sesuatu yang dicintai oleh Nabi beberapa kali kita lihat itu bahkan dipropagandakan sebagai sesuatu yang jelek. Di antara yang sejak lama dipropagandakan, mohon maaf, kebencian terhadap Arab secara umum. Kita melihat di mana-mana itu. Padahal Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam mengajarkan kita untuk mencintai Arab. Ahibbul Arab, cintailah Arab. Apa kata Nabi? Li'anni Arabiyyun, karena aku ini orang Arab. Wa lughatul Quran Arabiyyun, bahasanya Al-Quran itu bahasa Arab. Kemudian wa lughatu ahlil jannah Arabiyyun, bahasanya penduduk surga itu adalah bahasa Arab. Maka la syakka, bahasa Arab, bangsa Arab adalah bangsa yang paling utama di antara bangsa-bangsa yang ada. Anehnya hadirin, kita sering melihat, bahkan itu di panggung-panggung yang mengatakan ceramah agama. Propaganda untuk membenci Arab, katanya Indonesia dijajah oleh Arab. Anehnya yang mengatakan itu namanya juga berbahasa Arab. Hada zaman. Zaman di mana semua serba tidak menentu. Wasubba ashabi, kemudian sahabatku dicaci maki. Hadirin, Al-Fakir ketika membaca hadis ini kadang-kadang merenung. Kalau yang dicaci maki sahabat, Nabi mengatakan fal yudhir al-alimu ilmahu. Yang tahu harus speak up, yang punya ilmu harus ngomong. Oke, hari ini kita melihat abna, dzurriyyah, anak cucunya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dicaci maki, difitnah ini itu. Kemudian kita mau diam saja. Maka ketika zaman itu sudah muncul, apa kata Nabi? Fal yuzhiril alimu ilmahu. Yang punya ilmu harus mau speak up. Yang tahu ilmunya harus ngomong. Karena kita hidup di era postrat, di mana kalau sesuatu diulang-ulang, maka itu akan menjadi trending, menjadi top of mind. Maka sesuatu yang buruk saja kalau diulang-ulang akan nampak benar. Maka sudah menjadi kewajiban bagi kita semua, wahai hadirin, khususnya kita semua, antum semua yang memiliki ilmu, hari ini yang tahu harus ngomong. Maka insya Allah dari Ma'had Dar Al-Imamun Nawawi ini akan lahir para alim, para ulama yang akan tampil untuk idharul haq. Allahumma amin ya rabbal alamin. Karena kalau kita membaca sejarah hadirin yang menyatukan kiai-kiai kita, yang menyatukan para ulama-ulama habaib kita di zaman dulu, mereka bersatu karena ilmu, mereka bersatu karena adab. Dan karena dua hal inilah, ilmu dan adab, para orang tua kita dihormati. Al-Imam Ali bin Abi Thalib karramallahu wajhah mengatakan, laisal jamalu an aswabin tuzayyinuna, innal jamala jamalul aqli wal adabi. Laisal jamalu, pesona yang sesungguhnya, kehormatan yang sesungguhnya, laisa an aswabin tuzayyinuna, bukan karena pakaian branded yang kita kenakan, bukan karena HP mahal yang kita punya, bukan karena jam tangan 11 miliar. YTTA yang tahu-tahu aja. Bukan karena itu hadirin kita dimuliakan, orang tua kita dimuliakan, bukan karena itu. Innal jamala jamalul aqli
wal adabi, tetapi yang membuat orang tua kita mulia, yang membuat orang tua kita dihormati adalah jamalul aqli, karena mereka memiliki ilmu, memiliki siasat, wal adabi, dan juga memiliki adab. Maka hadirin semuanya, Al-Fakir berpesan khususnya kepada Al-Fakir secara pribadi dan umumnya kepada antum semua, dua hal ini jangan kita tinggalkan. Orang tua kita dimuliakan karena ilmu dan adab, maka harus kita bawa ini terus, kita tularkan, kita ajarkan kepada anak-anak kita, sehingga insya Allah kemuliaan ini akan kita lanjutkan sampai kita bertemu dengan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hadza minni. Tentu banyak kekurangan, banyak kesalahan, banyak tutur kata yang kurang berkenan, mohon diikhlaskan, mohon dimaafkan. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Al-Qasidah. Assalamualaikum. Kami Nahasa bersama Tahir di Kelapa untuk masuk yang biasa bagian akhir, tapi gak apa, penting dapat bagi. Minta maaf, afu, biar gak pantas berantum. Taib. Di hadapan guru kami Habib Muhammad Haddad, beliau yang mengajarkan kami ya di Mekah Madinah di bawah naungan Buya Syed Muhammad bin Ali. Beliau adalah ustadz kami dalam syair, dalam ilmu arud, dalam Arabiyah dan lain. Tapi insya Allah ini membawa bahagian buat beliau. Biar beliau Farhan adalah salah satu muridnya yang bisa mengikuti jejak beliau, bisa membawa syairan atau khususnya di hari yang bahagia ini. Qasidah yang beri judul Al-Aun wal-Imdad fi Afrah Al-Haddad atau Zaffatul Arus fi Tahni'ati Habibina Muhammad bin Idrus. Qasidah tahni'ah bimunasabah zawaj Sayyid Hasan ibn Syekhina wa Ustadina Al-Habib Muhammad bin Idrus Al-Haddad. Ama ana lil mahbubi an yatalattafa أما حان للمعشوق أن يتعطفا أما آن للمحبوب أن يتلطفا أما حان للمعشوق أن يتعطفا تضاعف وجدي بالسدود ولوعتي وزادت صبابتي من الصرم والجفا بعاد بلا قرب وسخط بلا رضا وقطع بلا وصل ووعد بلا وفاء نحول نحافة شهوب تشوش من الهجر والقلا فلا الخل أسعفا فيا مطرب الأفراح أطرب ورن وغن لعل الشجون من فؤادي انطفى ويا بلبل العشاق هلا ترنما كفى منك ذا الوجوم هيا ترفرفا فهلا تغنينا بلحن مبدع وتنثر يا سمين أو وردة الشفا ألم تدري أن اليوم يوم مميز وذا اليوم يوم السعد والأنس والصفا
فذا اليوم زفة لأحسن فتية والحسن الحداد للبر أحنفا أبوه محمد حبيبي وسيدي وشيخي ففي المعروف ما ظن أولفا بسيط مذل النصف تواضعا بسيط مذل النفوس تواضعا ففيه من العلوم والخلق ما وفى كحلم وصبر مع صفاء طوية شديد ومغضب إذا الحق أتلفا مطيع الشريعة مطاع العشيرة مهيب مهاب ليس هو متعجرفا رحيم حنون ضاحك ذو فكاهة لطيف لطوف كان بالطفل ألطفا عليم معلم مدير مدبر كفيل وكافل عن الإبع طفطفا رشيد وراشد ومرشد عصبة وفي الشعر فهو لا يبارى وما كفى كتاب يدم ما به من فضائل ولا هلك الدروس ما كنت مسرفا وعلمي به حق وصدق وصحة هو الشيخ لي جزما وذا لا تخالفا وذا الإرث حسن مثيل بأصله وذا اليوم يومه فيجدر بالرفا وبالسعد والسرور والأنس والهنا فما أنعم اليوم العريس وأطرفا فيا سيدي عذرا على ما بعبدكم من الخلف والتقصير والبعد والجفا وعفوا على أني أتيتك خاليا وصفر الأيادي ثم ما كنت منصفا وهاجئتكم شيخي بهذه القصيدة لعلكم بها تسر وتحتفى وإن أهدي إليك قصيدة كمستبدئ وردا إلى مسيس الشفا وإني إذا أهدي إليكم قصيدة كتعليم سيد الجنيد التصوفا. Jadi Al-Faqir bawa qasidah ini kepada orang yang mengajarkan kami qasidah. Jadi intinya gak ada gunanya, tahsil hasil. Ibaratnya kayak orang dari Indonesia datang ke Mekah atau ke Madinah bawa kurma. Dan sudah tempatnya di sana kurma. Jadi Al-Faqir ke sini bawa qasidah buat orang yang mengajarkan Al-Faqir qasidah. Tapi seperti yang Al-Faqir tadi bilang, insya Allah biar beliau Farhan ada salah satu muridnya yang bisa berqasidah. Wa in uhdi ilaika qasidatan kamustabdiin wardan ila masyafi syafa wa inni idza uhdi ilaikum qasidatan kata'limi sayyidil junaid tasawufa faminkum nusihuhu qadiman wa haliyan ilaikum naquluhu fafadlukum salafa du'ai lakum ya ala haddadina al-kirami dawman was-sa'adati wash-shifa wa husna inayatin wa tiba riayatin wa haqqa himayatin liyawmin azafa. Fil khatmi taslimun ala khairi mursalin syafi'il waral mukhtari afdali muktafa وذي من تليب ضعيف محبكم وعبدكم الذي دعوتم مصطفى
وابن الحسين من لجفري ينتمي مسيء ومذنب لشر قد انكفى. Berhubung 2 hari atau 3 hari lagi, tepatnya tanggal 20 Jumadil Akhir, kita ingin peringati milad Sayyidah Khadijah Zahra. Di sini Al-Faqir sisipkan beberapa abyat yang sama bahrnya juga sama piyahnya. Wa fi yaumi 20 al-Jumadil Akhirati tasharrafat ad-dunya biwad'i ibnati as-Safa Hubabatina Zahra Fatimah Talbatu li ukhtin li Zainabin wa bad'ati Mustafa. Salamun alaiha ma'baniha wa ba'liha wa jaddatihim ummi Khadijin bila khafa. Salatun alal hadi abiha wa jaddihim syafi'il waral mukhtari afdali waqtafa. Taghashahumur rahmanu aghdaqa rahmatin وأبعدنا بهم عن الويل والعفا وألحقنا بهم بجناته العلا ويا لهف نفسي إن ترد ومأسفا ولكن رجاؤنا وظننا أكبر والله خير من حبا خير من عفا وهذه من عبد الضعيف محبكم وصبكم الذي دعوتموه مصطفى. هذا والعفو منكم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Allahumma salli wa sallim ala Sayyidina Muhammadin Iftahi babi rahmatillah adada ma fi ilmillah. Salatan wa salaman daimaini bidawami mulkillah wa ala alihi wa sahbihi man wala amma ba'du. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dihormati yang saya muliakan segenap para habaib, para kiai, para alimul ulama, para sesepuh, para masyayikh yang hadir, utamanya Abdul Hajat Guru Al-Habib Muhammad bin Idrus Al-Hajat serta keluarga besar dari pesantren dan Nawawi. Juga kita hadir di tempat ini peresmian Alawi nikah dari putra beliau Hasan bin Muhammad bin Allah Ta'ala jadikan rumah tangga beliau sakinah mawaddah warahmah insyaallah, mendapatkan dzurriyyah yang saleh dan salihah. Amin ya rabbal alamin. Hadirin yang dimuliakan Allah Ta'ala, masjid itu yang pertama kali dibangun oleh Nabi Muhammad SAW, dan cukuplah sebagai suatu keutamaan masjid ketika Allah Subhanahu wa Ta'ala berfirman dalam hadis qudsi, inni lahummu bi ahlil ardi adzaban. Saat aku ingin menurunkan azab kepada penduduk yang ada di muka bumi ini, walamma nadhartu ila umari buyuti, maka ketika aku melihat orang-orang yang memakmurkan rumahku, maksudnya memakmurkan masjid, serta wal mutahabina fiyya wal mustaghfirina bil ashar raftul adzab anhum au kama qala, maka aku singkirkan azab dari mereka. Maka apabila ada masjid dan masjid itu dimakmurkan, seperti apapun kondisinya, jika masih ada manusia yang memakmurkan masjid, berkat masjid itu didirikan dan masjid itu dimakmurkan, ada manusianya, maka Allah Ta'ala singkirkan azab daripada tempat tersebut. Maka semoga insya Allah masjid ini juga menjadi masjid yang menyebabkan insya Allah masjid yang makmur dan dijauhkan azab daripada tempat di sekitarnya insya Allah. Bahkan daripada seluruh negeri Indonesia ini insya Allah, amin ya rabbal alamin. Dan masjid ini dinamakan Masjid Ba'alawi. Masjid Ba'alawi adalah satu masjid yang ada di kota Tarim yang telah ratusan tahun berdiri. Masjid yang telah disaksikan
dan dirasakan keberkahannya. Masjid yang dimakmurkan oleh generasi-generasi yang mereka mendatangi masjid jauh sebelum azan subuh dikumandangkan. Mereka masuk ke masjid itu saat orang-orang lain tidur, maka mereka membaca Al-Quran sekian lama, kemudian mereka subuh-subuh di masjid dan mereka tidak keluar dari masjid sampai nanti telah waktu isyraq. Begitu juga di waktu zuhur dan di waktu-waktu yang lainnya. Masjid yang di situ pernah dihuni oleh kelompok masyarakat yang saat itu ketika di masa mereka awal datang kitab Ihya. Di kitab Ihya itu ada bagian Rub'ul Muhlikat, bagian seperempat yang berisi tentang perilaku-perilaku buruk yang harus dihindari. Maka ketika mereka membaca Rub'ul Muhlikat ini, maka mereka kaget dan bertanya kepada guru yang mengajarkan, apa ada manusia seperti ini? Karena kesucian hati mereka. Di masjid itu diisi oleh manusia-manusia semacam itu, Masjid Ba'alawi, dari generasi ke generasi ke generasi, sampai generasi ada di saat ini sudah disaksikan dan dirasakan keberkahannya. Maka guru kita Ustaz Muhammad bin Idris Al-Haddad berikan nama masjid ini Masjid Ba'alawi, insya Allah sebagaimana yang di sana itu menjadi sumber keberkahan, maka di sini pun juga menjadi sumber keberkahan. Berkahnya dari yang di pusatnya dari Tarim itu terus mengalir sampai ke tempat ini, dan kita semua yang hadir yang ikut meresmikan, semoga insya Allah selama masjid ini dimakmurkan kita pun juga mendapatkan pahalanya insya Allah. Dan kami diminta untuk menjelaskan sedikit tentang thariqah ajaran daripada Bani Alawi. Thariqah Alawiyah, thariqah dari anak cucu keturunan Nabi Muhammad SAW melalui jalur Sayyidina Alawi bin Ubaidillah yang nasabnya bersambung sampai kepada Rasulullah SAW. Thariqah yang diwariskan dari ayah ke anaknya lagi, terus generasi ke generasi ke generasi. Thariqah Bani Alawi ini yang ketika di masa Habib Abdullah bin Alawi Al-Haddad, thariqah itu kemudian dirumuskan di dalam ajaran-ajaran daripada Habib Abdullah bin Alawi Al-Haddad sehingga lebih mudah untuk diakses dari semua kalangan. Sehingga siapapun orang ketika mereka penasaran ingin tahu gimana sih ajarannya Sada Bani Alawi itu, mereka bisa baca kitab Habib Abdullah bin Alawi Al-Haddad. Gimana sih amalannya? Bisa baca wiridnya, bisa baca ratibnya. Maka thariqah ini adalah satu thariqah yang unik, yaitu tidak ada eksklusif sama sekali. Maka masyayikh thariqah Alawiyah itu tidak semuanya Habib. Nah, kalau kita Sada Bani Alawi ini rata-rata kalau fikih itu awal-awal bidayah setelah baca Risalatul Jami'ah, mereka baca kitab Safinatun Najah. Safinatun Najah ini penulisnya bin Sumair. Dia bukan Habib, tapi termasuk salah satu imam daripada thariqah Alawiyah. Jadi bukan thariqah yang eksklusif, siapapun yang mau ikut silahkan ikut. Saya pengen ikut thariqah Alawiyah gimana? Anda datang, Anda baca ratib, baca kitabnya Habib Abdullah bin Al-Haddad, Anda sudah masuk insya Allah, Anda ikut dalam thariqah Bani Alawi. Thariqah yang tidak eksklusif, maka thariqah ini sangat mudah diterima. Dan faktanya itu para ulama kaliber internasional tersambung dengan thariqah Alawiyah ini. Imam Ibn Hajar ambil ijazah dari Habib Syekh bin Abdullah Al-Idrus, dan Syekh Yusuf bin Ismail An-Nabhani juga sama, mengambil ijazah daripada gurunya, daripada Sadah. Juga Syekh Ahmad Zini Dahlan juga ngambil ijazah, guru juga sebagian di antara guru beliau adalah para Sadah Bani Alawi. Thariqah yang ketika membawa thariqah ini, mereka datang sampai di Afrika, begitu mereka tinggal di Afrika, mereka jadi tokoh di sana. Kenapa? Diterima sama masyarakatnya, diterima sama ulamanya, diterima sama pelaku-pelaku dakwah yang ada di sana. Baik yang ada di Kenya, ada di wilayah Lamu, ada daripada Jamalul Lail. Kemudian ada yang datang ke Mesir, Habib Abdurrahman bin Mustafa Al-Idrus, ditokohkan di sana sampai sekarang makamnya diziarahi. Kemudian dibawa thariqah ini ke India, sampai di India pun ternyata Masya Allah diikuti. Kemudian ditokohkan mereka semua yang membawa thariqah Alawiyah ini. Kemudian di India pula itu banyak sekali makam Sadat, terutama dari keluarga Al-Idrus. Ada satu kitab Idhahul Asrar Ulumil Muqarrabin karya Al-Habib Muhammad bin Abdullah Al-Idrus. Ini Habib Abdullah Al-Haddad
selalu membaca kitab ini. Belum baca, kalau hatam diulang lagi dari pertama. Hatam diulang lagi dari pertama. Mengatakan ini kitab, judulnya aja kalau disyarahkan nggak habis-habis ini. Idhah artinya menyingkap, asrar rahasia-rahasia, ulum ilmu-ilmu al-muqarrabin, para wali yang dekat dengan Allah Subhanahu wa taala. Masuk ke India, di India menjadi tokoh ada di sana, menjadi guru ada di sana. Masuk ke Masjidil Haram, ke wilayah Haramain, diangkat jadi mufti. Nah, berapa banyak di antara sahabat Bani Alawi yang menjadi pengajar ada di Masjidil Haram. Datang sampai ke Nusantara, datang ke Malaysia, masuk ke Johor, Habib Salim Al-Atos mufti Johor yang pertama. Lanjutkan pula Habib Alawi bin Thahir Al-Haddad. Datang masuk ke Nusantara, sampai di Nusantara pun juga sama. Ajarannya diterima oleh para ulama-ulama yang ada, kemudian kitab-kitabnya dibaca. Gak terhitung itu berapa banyak ulama Nusantara yang merekomendasikan untuk membaca kitabnya Habib Abdullah bin Alawi Al-Haddad. Membaca ijazah itu pernah ada pameran manuskrip itu ada di Pondok Pesantren Lirboyo. Di antara yang dipampang di situ adalah ijazah dari Syekhona Khalil Al-Bangkalani kepada Kiai Abdul Manaf, pendiri Pondok Pesantren Lirboyo. Di ijazah disebutkan, kaya ijazahkan kepada kamu untuk membaca Ratibul Haddad dan melanggengkannya setiap malam. Begitu juga di Pondok Ki As'ad Samsul Arifin, ada di Sukorejo situ pondok. Bahkan yang mensyarahi pun juga banyak. Di antara Syekh Muhtar At-Tarid, ulama dari wilayah Bogor, buat syarahnya Wirdul Latif. Buat syarahnya Wirdul Latif. Beliau mengatakan ini wirid ini, Wirdul Latif ini wirid cukup untuk semuanya. Yang mustaghil bil ilmi, yang mustaghil bil ma'isyah, Anda yang kesibukannya santri cari ilmu, yang kerja sehari-hari pegang ini Wirdul Latif ini. Bahkan beliau mengatakan man mattala'a ahadun ala syarhiha illa lazamaha asyaddal mulazamah. Gak ada orang yang dia neliti nih hadis-hadis dzikir-dzikir yang dibaca dalam Wirdul Latif itu dia pelajari, kecuali pasti dia akan melazimi daripada Wirdul Latif ini. Maka ajaran Thariqah Alawiyah ini, Thariqah Ba'alawi ini diterima di semua kalangan. Namanya di semua kalangan, kenapa? Karena isi Thariqahnya ajakan kebaikan, tidak eksklusif, dan mungkin diantaranya para guru-guru kami pernah menyampaikan, yaitu diantaranya karena yang membawa Thariqah ini adalah orang yang datang dengan ilmu, dengan akhlak yang luhur, dan juga dengan dzauq, cita rasa yang tinggi. Memang ilmu, Thariqah itu ilmu yang dihiasi dengan dzauq. Waj'alil ilma muqtadana hukmid dzauq. Jadikan ilmu sebagai penuntun kami, tapi ilmu yang dibalut dengan cita rasa. Sehingga mereka yang membawa Thariqah ini ketika datang ke satu tempat nggak pernah jadi ancaman buat yang lain. Justru menjadi yang dicintai oleh orang yang ada di sana. Nggak menuntut untuk dimuliakan, tapi bagaimana mereka bisa melayani masyarakat yang ada di situ. Mereka yang bawa Thariqah ini ke wilayah, yang ke Afrika, yang ke Haramain, yang ke Malaysia, mereka mengamalkan sabda Nabi, Sayyidul Qaum Khadimuhum. Pemimpin dari sekelompok kaum itu, pemimpinnya siapa? Ya pelayan mereka. Maka ketika mereka datang di satu masyarakat, maka mereka langsung menjadi pelayan mereka. Mereka yang khidmat di masyarakat, mereka yang membantu mereka, yang ada di masyarakat tersebut, membantu urusan ekonominya, membantu urusan perselisihan di antara mereka, mendamaikan yang berselisih, dan semua ajaran-ajaran yang lain yang ada di dalam Thariqah Alawiyah tersebut yang diajarkan oleh mereka diterima dengan baik di masyarakat. Hadirin yang dimuliakan Allah Ta'ala, ada satu kisah, yang mana kisah ini yang menjadi pegangan daripada Sadah Bani Alawi yang mendakwahkan Thariqah Alawiyah ini. Ada kita ini di kitab Idhahul Asrar Ulumil Muqarrabin yang tadi saya sebutkan ceritanya. Itu dikisahkan ada seorang ulama yang telah ngarang ratusan kitab, ulama dari generasi yang terdahulu sudah ngarang ratusan kitab. Kemudian setelah itu Allah mewahyukan kepada Nabi Bani Israel yang ada di zaman itu, kata Allah, sampaikan ke ulama itu, dia nggak dapat ridhoku. Dan ngarang ratusan kitab ini nggak dapat ridhonya Allah. Setelah itu nabinya datang menyampaikan ke ulama itu,
kamu belum dapat ridhonya Allah. Maka ulamanya kaget, dia selama ini merasa dirinya udah istimewa, kemudian dia tinggalkan ngajarnya, dia tinggalkan nulis kitab, dia tinggalkan rumahnya, dia pergi ke atas gunung, dia ibadah sama Allah Ta'ala. Nggak mau ketemu orang, dia menyendiri hanya ibadah terus sama Allah Ta'ala. Setelah sekian lama itu berlalu, kemudian Allah mewahyukan lagi kepada Nabi itu juga. Kamu sampaikan kepada dia masih belum dapat keridhoanku. Maka Nabi itu nyari, di mana ini udah menyendiri, cari ketemu. Allah titip pesan, kamu masih belum dapat ridhonya Allah. Maka akhirnya dia selalu, setelah itu dia bingung. Ngajar belum dapat, menyendiri ibadah juga belum dapat. Apa yang harus dilakukan? Dia terus menerus minta petunjuk pada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sampai akhirnya dia dapat petunjuk dari Allah Ta'ala, dia kembali ke rumahnya, dia mulai ngajar lagi, tapi dengan karakter sifat akhlak yang berbeda. Dia jadi orang yang peduli dengan kondisi sosial yang ada di sana. Sehingga kadang-kadang dia menyempatkan keluar rumah, itu nyari orang yang bisa dibantu sama dia. Kalau ada orang ngangkat beban terlalu berat dari pasar, dia yang bawakan belanjaannya. Kalau ada orang yang nggak mampu, dia berusaha untuk membantu. Tetap dia dengan kapasitasnya sebagai seorang ulama, ya dia ngajar. Tetap dengan kapasitasnya, tapi dia jadi orang yang berkhidmat di masyarakat. Maka setelah itu Allah Ta'ala mewahyukan kepada Nabi itu, kemudian sampaikan ke ulama tadi, dia sekarang sudah dapat ridhoku, itu yang aku maksud. Sehingga bisa kita ambil dari sini, apapun profesi kita, jadi apapun kita, maka kita tetap harus menjadi orang yang bermanfaat ada di masyarakat. Jadi orang yang punya kontribusi di dalam kehidupan sosial masyarakat. Kalau memang kita tidak punya kontribusi apapun juga, paling tidak kita menjadi orang yang tidak pernah mengganggu siapapun. Itu adalah ajaran daripada Sadah Bani Alawi. Dan karena inilah ketika mereka datang ke satu tempat, maka mereka menjadi orang-orang yang diangkat derajatnya oleh Allah Ta'ala. Jadi orang-orang yang ketika mereka menanamkan suatu ajaran, menanamkan tarbiyah, maka walaupun mereka sudah wafat, namun tanaman tarbiyah mereka itu tetap akan selalu ada dan selalu subur. Kenapa? Karena yang membawa adalah orang-orang yang memang punya kedekatan dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Semoga insya Allah Masjid Ba'alawi ini bisa menjadi masjid yang betul-betul menjadikan orang-orang membawa thariqah Sadah Bani Alawi yang benar, jadi orang yang berkhidmat ada di masyarakat dan menjadi orang-orang yang mengikuti jejaknya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa bihi nasta'in ala umur dunya waddin. Wa sallallahu wa sallam ala sayyidina Muhammadin khataman nabiyyin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wala hawla wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Amma ba'd. Yang saya hormati para habaib, para asatid, hadirin, muslimin rahimakumullah. Syukur alhamdulillah kita semua diperkumpulkan oleh Allah Subhanahu wa taala dalam majelis yang penuh barakah. Salawat kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam di tempat yang mulia, di tempat yang paling dicintai oleh Allah Subhanahu wa taala. Tidak ada harapan kecuali mudah-mudahan ubah dari majelis ini dosa-dosa kita semua dilebur oleh Allah Subhanahu wa taala. Hajat-hajat kita semua dikabulkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Barakah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amin ya rabbal alamin. Hadirin muslimin rahimakumullah. Bulan Jumadil Akhir adalah kelahiran cinta Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yaitu Sayyidah Fatimah. Maka dalam rangka pernikahan ini ingin sedikit membahas bagaimana wasiat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam
ketika selesai menikahkan putri tercinta dengan Imam Ali bin Abi Thalib. Di antara wasiat Nabi Muhammad kepada Imam Ali dan Fatimah Zahra setelah menikahkan, beliau mengatakan, "Ya Ali, alaika ma fi kharijil bait. Ya Fatimah, alaiki ma fi dakhilil bait." Wahai Ali, engkau laki-laki, kewajibanmu, tugasmu adalah di luar daripada rumah. Wahai Fatimah, engkau perempuan, tugasmu, kewajibanmu adalah mengurus rumah tangga di dalam rumah. Dari sini kita bisa faham, ternyata Nabi Muhammad SAW telah membagi tugas suami istri. Suami di luar, istri di dalam rumah. Suami wajib mencari nafkah yang halal untuk memenuhi kebutuhan rumah tangga. Istri ngurus rumah, membersihkan rumah, taat kepada suami. Maka akan terjadi hubungan yang harmonis. Tapi coba kita lihat zaman sekarang, karena nggak faham, diperintahkan oleh Nabi Muhammad perempuan di dalam rumah, keluar. Alasan haul, maulid, kerja, karir. Akhirnya apa yang terjadi? Perceraian di mana-mana. Apa sebabnya? Gak manut sama Nabi Muhammad SAW. Karena itu, yuk perbaiki rumah tangga kita. Kita harus tahu posisi. Kita laki-laki, tugas kita di luar. Kita laki-laki, kewajiban memenuhi nafkah keluarga. Istri-istri kita, yuk yang sadar. Perempuan urus rumah, perempuan urus anak, perempuan taat kepada suami. Hadirin sekalian rahimakumullah. Poin kedua yang perlu Al-Faqir sampaikan, untuk membangun rumah tangga, fondasi utama adalah kesabaran. Tanpa sabar, mustahil akan sakit wadda warahmah. Percecokan di rumah tangga itu hal biasa. Semua mempunyai masalah rumah tangga. Bahkan putri Nabi Muhammad SAW pernah cekcok dengan Imam Ali. Diriwayatkan ketika Imam Ali dengan Fatimah Zahra ada perselisihan faham, maka Imam Ali keluar rumah. Nabi Muhammad datang ke rumahnya Fatimah Zahra, ternyata Imam Ali nggak ada di dalam rumah. Nabi Muhammad ketar-ketir, ini ada apa nih? Rumah tangga anakku bagaimana? Ya Fatimah, wahai Fatimah, mana suamimu? Maka sebagai anak lapor kepada orang tuanya, wahai ayah, Imam Ali begini. Lalu bagaimana? Sikap daripada mertua, sikap daripada Nabi Muhammad enggak marah. Yang dilakukan oleh Nabi Muhammad mencari Imam Ali. Keluar itu. Nabi Muhammad mencari Imam Ali, ternyata Imam Ali tidur di teras masjid. Kemudian sama Nabi Muhammad ditendang. Tendang dengan ya sedagurah. Ya Aba Turab gom. Ya Aba Turab gom. Wahai Ali, yuk bangun. Imam Ali ketika lihat Nabi Muhammad kaget, langsung mikir, waduh, ini Nabi Muhammad marah nih. Aku cekcok sama putri tercintanya. Kemudian bangun itu Imam Ali, dipeluk sama Nabi Muhammad. Wahai Ali, sabar Ali, yuk pulang. Dituntun sama Nabi Muhammad. Dituntun. Pulang ke dalam rumah kepada Fatimah, diakorkan oleh Nabi Muhammad SAW. Lalu Imam Ali mengatakan apa? Wallahi la ubghiduki ya al-yawm ya Fatimah. Demi Allah, mulai saat ini aku tidak akan mengecewakan engkau Fatimah. Demi Allah, aku tidak akan membuat engkau marah Fatimah. Berkat mertua yang hebat. Nih Pak, yang perlu kita ambil pelajaran dua. Yang pertama, cekcok rumah tangga hal lumrah, biasa. Ketika suami istri cekcok, yuk yang laki keluar, biar tenang. Jangan Anda langsung sahur manu, cekcok. Yang kedua, kalau menjadi mertua, jangan mendukung anak putrinya. Anda harus mengakurkan,
Tuh lihat Nabi Muhammad. Ketika dilaporkan, ya kalau bahasa orang zaman wadul, maka menjelek-jelekkan Imam Ali. Imam Ali begini, Imam Ali begini. Lalu bagaimana Nabi Muhammad? Enggak marah Nabi Muhammad. Memeluk Imam Ali. Menjadi cintanya Imam Ali kepada Fatimah Zahra. Allahumma salli ala Muhammad. Karena itu hadirin mustamin rahimakumullah, kita berharap mudah-mudahan putri-putri kita menjadi seperti Fatimah Zahra. Keluarga kita menjadi keluarga sakinah, mawaddah warahmah. Istri-istri kita bisa mencontoh Fatimah Zahra, putri Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amin ya rabbal alamin. Hadirin mustamin rahimakumullah. Al-Faqir atas nama keluarga besar Al-Walid Nabi Muhammad bin Idrus Al-Haddad mengucapkan banyak terima kasih kepada antum semua, khususnya kepada para habaib, para gus, para kiai yang sudah menyempatkan waktunya, yang sudah meluangkan waktunya untuk hadir di tempat ini. Tidak ada harapan kecuali doa daripada antum semua. Mudah-mudahan akhi Hasan bin Muhammad jadikan pemimpin rumah tangga yang soleh, pemimpin rumah tangga yang bisa membanggakan Nabi Muhammad SAW. Keluarganya dijadikan keluarga sakinah, mawaddah warahmah, mempunyai anak yang bisa dibanggakan oleh Nabi Muhammad SAW. Amin ya rabbal alamin. Wa hada minni. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. والعافية كما فينا عز أن الله يشفيه ويعافيه من جميع الأمراض والأسقام والأذيات والبليات. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد الهادي إلى طريق الملة. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبجاه اصرف عنه كل مرض وعلم ووجن وعلة. أسأل الله العظيم رب العرش ما يشفيه. صلى الله العظيم رب العرش العظيم يشفيه. صلى الله العظيم رب العرش يشفيه بحق رسول الله بحق فاطمة الزهراء. أن الله يكرمه بكمال العافية وأن الله يرد إلى أهل سالما غانما معافى بحق النبي وأصحاب النبي وأهل بيت النبي وإلى حضرة النبي. إياك نعبد وإياك نستعين إن صراطك بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. ولما نظم الفكر من درار الأوصاف المحمدية عقودا توجهت إلى الله متوسلا بسيدي وحبيبي محمد صلى الله عليه وسلم أن يجعل سعي فيه مشكورا وفعلي فيه محمودا، وأن يكتب عملي في الأعمال المقبولة وتوجهي في التوجهات الخالصة والصلات الموصولة. اللهم يا من إليه تتوجه الآمال فتعود ظافرة، وعلى باب عزته تحت الرحال فتغشاها منه الفيوضات الغامرة. نتوجه إليك بأشرف الوسائل لديك سيد المرسلين عبدك الصادق الأمين سيدنا محمد الذي عمت رسالته العالمين، أن تصلي وتسلم على تلك الذات الكاملة مستودع أمانتك وحفيظ سرك وحامل راية دعوتك الشاملة، الأب الأكبر المحبوب لك والمخصص بالشرف الأفخر في كل موطن من مواطن القرب ومظهر قاسم إمدادك في عبادك وساكك إرشادك لأهل ودادك سيد الكونين وأشرف الثقلين العبد المحبوب الخالص المخصوص منك بأجل الخصائص. اللهم صل وسلم عليه وعلى آله وأصحابه وأهل حضرة اقترابه من أحبابه. اللهم إنا نقدم إليك جاه هذا النبي الكريم ونتوسل إليك بشرف مقامه العظيم أن تلاحظنا في حركاتنا وسكناتنا بعين عنايتك، وأن تحفظنا في جميع أطوارنا وتقلباتنا بجميل رعايتك وحصين وقايتك.
وأن تبلغنا من شرف القرب إليك وإلى هذا الحبيب غاية آمالنا، وتتقبل منا ما تحركنا فيه من نياتنا وأعمالنا، وتجعلنا في حضرة هذا الحبيب من الحاضرين، وفي طرائق اتباعه من السالكين، ولحقك وحقه من المؤدين، ولعهدك من الحافظين. اللهم إن لنا طمعا في رحمتك الخاصة فلا تحرمنا، وظنونا جميلة هي وسيلتنا إليك فلا تخيبنا. آمنا بك وبرسولك وما جاء به من الدين، وتوجهنا به إليك مستشفعين أن تقابل المذنب منا بالغفران، والمسيء بالإحسان، والسائل بما سأل، والمؤمل بما أمل، وأن تجعلنا ممن نصر هذا الحبيب ووازره ووالاه وظاهره، وأم ببركته والشريف بجهده أولادنا وأهل قطرنا ووادينا وجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات في جميع الجهات، وأدم راية الدين القويم في جميع الأقطار منشورة، ومعالم الإسلام والإيمان بأهلها معمورة معنى وصورة. واكشف اللهم كربة المكروبين، واقضي دين المدينين، واغفر للمذنبين، وتقبل توبة التائبين، وانشر رحمتك على عبادك المؤمنين أجمعين، واكفي شر المعتدين والظالمين، وابسط العدل بولاة الحق في جميع النواحي والأقطار، وأيدهم بتأييد من عندك ونصر على المعاندين من المنافقين، واجعلنا يا ربي في الحسن الحصين من جميع البلايا، وفي الحرز المكين من الذنوب والخطايا، وأدمنا في العمل بطاعتك والصدق في خدمتك قائمين. وإذا توفيتنا فتوفنا مسلمين مؤمنين، واختم لنا منك بخير أجمعين. وصل وسلم على هذا الحبيب المحبوب للأجسام والأرواح والقلوب، وعلى آله وصحبه ومن إليه منسوب. وآخر دعوانا عن الحمد لله رب العالمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، سلام على المرسلين. حضرة الفاتحة. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kami atas nama keluarga Ponpes Darul Imam Nawawi mengucapkan terima kasih terkhusus untuk Bapak Kapolsek Jabung, Bapak Ghazali, Bapak Lurah, Bapak Buang, Bapak RW, Bapak Suli,